本日は ELT のアカデミックセミナーにご参加いただきまして誠にありがとうございます。校長の鈴木でございます。どうぞよろしくお願いいたします。では、本日の登壇者からご紹介させていただきます。はい、ご覧いただけますでしょうか。本日の登壇者は、私、校長鈴木と、鈴木は英国にて40年以上にわたりまして、駐在員ご家族、外資系企業、勤務者、海外大学希望者、MBA、ビジネススクール志望者など、多様な学習者を支援してまいりました。アカデミック英語、海外進学対策の指導に長年携わってきております。ということで、今まで40年間の指導の経験から、本日は私の知識を皆様とシェアさせていただきたいと思います。そして私に続きます講師がキャサリン講師。キャサリン講師はアカデミック英語、CFR の試験開発のエキスパートでございます。現在も名門のクイーンズ大学でアカデミック英語試験開発、CFR 試験開発に携わっております。ELT では約20年間、指導の結果を出すトップ講師として活躍していただいております。では、本日の私のパートからスタートさせていただきます。まず、アカデミック英語とは何か。アカデミック英語と申しますと、皆様、日本人の皆様には、どんな英語なんだろうというふうにお考えの方も多いと思うんですけれども、基本的に海外の大学や大学院、MBA、あるいはビジネススクールなどで本当に必要な英語力でございます。これはまた、海外の大学の入学に必要な IELTS、あるいは、MBA ビジネススクールの場合には GMAT などでの試験で必要なスキルにもなっていきます。そして、本日のテーマでございますけれども、2つのものをお持ち帰りいただきたいと思います。一つは、海外の大学、大学院、MBA で求められる本当のスキルとは何でしょうか。このような大学に行くには IELTS や TOEFL のスコアが非常に重要で、これは必須でございます。ただ、それは、そのスコアを取って入学しましたらば、それが目標を達成したことではないんですね。それはスタートラインに立ったということですので、そこから実際求められる力とは何でしょうか。それを本質的な力は何かを本日は考えていきたいと思います。そしてそれを知った上で、今から始められる準備とはないでしょうか。もし今中高生がこの動画をご覧いただいている場合には、今から始められる準備として、社会人の方々も今後また海外の大学院とか MBA に進みたいという方の場合には、今から準備、何かできる準備はないかということも一緒に考えていきたいと思います。では、アカデミック英語とは何でしょうか。アカデミック英語には2つの柱があるんですね。1つは知識の入れ方、インプット。そしてもう1つが考えの出し方、アウトプットでございます。では、インプットはどういうことかと言いますと、英語で読み、書き、調べ、情報を自分の中に取り組む力です。素材を批判的に整理し、考えの材料にすることが重要です。日本人の多くの方々は、このインプット、知識を入れるということは非常に得意です。この勉強の仕方というのは中学、高校ずっとやってますので、全然問題ないです。ただ、それだけでは不足してるんですね。その素材を批判的に整理し、考えの材料にするということが重要でございます。ですので、知識は入れるだけではなく、もう一歩先を行く必要があります。そして考えの出し方、アウトプット。取り組んだ知識をもとに意見を作り、書く、話す、議論をする力というのが必要です。
相手を動かす論理的表現が必要になってきます。これは、アウトプットも自分の言いたいことを言って、それでおしまいではいけないんですね。で、その言うことそのものがきちんと論理的に説明できる。そして、論理的に説明できるから、それが説得力がある。その相手を説得するだけのアウトプットができないといけないわけです。ということで、これはただのアウトプット、ただ一方的に言ったらおしまいというアウトプットではございません。ということで、これはもう一歩先を行ったアウトプットが必要の、アウトプットの力が必要ということになります。この2つが揃って初めて海外で学ぶ力になっていきます。では、その中のインプットですけれども、なぜ入れ方が重要なのか。海外大学では毎週大量のリーディングが課されます。一文ずつ訳す読み方では間に合いません。ということで、多くの知識を入れていかなければいけないですけれども、その多くの知識を限られた時間で読まなきゃいけないですから、一語一語訳していく方法では時間はありません。必要なのは論点をつかむ力。筆者の主張は何か、根拠は何か、事実と意見はどこかということを考えながら読んでいってください。つまりその速読をするときにも論点をつかみながら重要なことをつかみながら読んでいきます。じゃあ重要なこととは何か、筆者の主張は何か、それをバックアップする根拠はどこにあるのか、そして事実と意見はどこなのかということを考えながら読んでいってください。そしてこれは情報を受け取るだけではなく、整理し、自分の考えの材料にする読み方が求められるということです。ということで、ただ読んでそれを鵜呑みにするだけではダメです。それをいかに自分の考えの材料にするために整理できるか、整理をしながら読んでいくかということが非常に重要になっていきます。では、もう一つのインプットとして、聞くということがございます。聞く力。聞くときにはノートを取る必要がございますので、その方法でございます。まず聞くときには、ポイントを見抜きながら聞いていきます。講義を聞いて終わりではなく、重要なポイントを見抜き、リーディングや課題と結びつけて考えていきます。そして、それを今度は次にノートを取りながら聞くということですね。これはキーワードで整理する。大切なのは全部書き取ることではなく、キーワード、根拠、結論を自分の言葉で整理することです。で、この自分の言葉で整理するというのは非常に重要なんですね。どうしてかというと、聞いたことをしっかりと理解できないと自分の言葉で整理できないんです。ということで、この自分の言葉で整理するためにはしっかりと聞かなきゃいけないですので、この聞くという時には必ずその後自分の言葉で整理してみてください。そしてそこから考えるためのノートを作る。それができましたらば、次のエッセイ、ディスカッション、発表につながる考えのためのノートを作ってください。では、そのインプットで最も重要なこと。インプットは問いを立てる力が知識を思考に変えます。これは日本人の方が非常に苦手な分野だと思います。日本人の方は知識を入れることは非常に得意です。ただそれを思考に変えることが訓練が足りてないと思います。じゃあどういうふうにしていくかというと、なぜそう言えるのか、主張の背後にある論拠を問い直します。インプットしたときに、どうしてなのか、いつも疑問に思ってください。そしてその次に、本当にそうなのか、前提や事実関係を批判的に検証します。これは本当なのか、ここに書いてある事実は本当なのか、事実と筆者は言ってますけれども、それは本当なのかということをいつも検証する目で見てください。そして次に、別の立場から見るとどうなのか、多角的な視点を持ち、議論を深めます。ということで、一方的な一つのことに関して一方的に一つの論点から考えるのではなく、他の視点から見て、別の立場から見るとどうなのかということを考えていってください。ということで、この得た知識をそのまま鵜呑みにするのではなく、それに疑問を持つ、批判的に考える。で、これこそ MBA などの
進まれる方は、クリティカルシンキングっていうんですね。これの基礎の練習になりますので、知識はいつも疑問を持って、入れていくということですね。海外教育では何を知っているかだけではなく、どのような問いを立てるかが評価されます。こうした問いを持つことで、知識は単なる情報から思考の土台へと変わっていきます。ということで、これが日本人の方非常に不得意な点でございますので、これは毎日いつもいろんなことを知る、読むときに練習していただけたらと思います。そして、アウトプット編です。考え方の出し方、意見を論理的に組み立てること。これは当校にいらっしゃるお客様はよく皆様悩むことの一つとして、おっしゃいますのは、ディスカッションに入るときに自分の意見を論理的に説明することができない。ですので、それをレッスンで練習したいという方も結構いらっしゃいます。では、その論理的に組み立てるにはどうしたらいいか。まず、これには順番があります。まず最初に意見を主張します。ということは、自分の立場はこうですということを示します。そして次に理由、それをバックアップする論理を述べます。どうしてか ?because ですね。で、そして次に根拠。私の今もう説明した理由を、これをまたバックアップするデータはこういうものがあります。ということで、ここでかなりその自分の意見がコンクリート、しっかりしてくるんですね。自分の意見を基づかせる理由と根拠がしっかりとありますから。そして今度は反論への対応。しかし、他の方は、他の視点から見たらこういう意見もあると思います。で、それを自分がまた理解して、それに対する、こういう意見に関しては私はこう思います。という説明ですね。で、そして最終的に全ての自分の、意見が、ここでかなりしっかりとしたものに、なりますので、結論として私はこんな風に考えます。というまとめを示すことです。ということで、この順番をいつも頭に入れてください。まず言いたいことを言う。自分の主張をする。その理由を説明する。根拠を示す。そして反論への対応も示す。そして最終的に私はこう思いますということをまたここで言うわけですね。ということで、海外で求められる議論の形は I think so だけでは全く評価はされません。では、このアウトプットには2つのアウトプットの方法がありますですね。それは例えばエッセイでは、単なる情報の羅列ではなく、分析と議論が評価されます。テーマへの独自の視点と、それを支える構造が不可欠でございます。そしてディスカッションでは、相手の意見を受け止めながら、リアルタイムで自分の視点を加える力が必要でございます。反応しながら論じる実践的なスキルが必要でございます。このディスカッション、リアルタイムと言いますのは、書くことは少しね、一人で自分で書くわけですから、時間を持っていろいろ考えながら書けますけれども、ディスカッションではその時間がないですので、リアルタイムで自分の視点を加えるという力が必要です。この練習も、当校にいらっしゃるお客様は、レッスンの中で練習したいという方もいらっしゃいますので、非常にいい練習の仕方だと思いますですね。で、少しこのエッセイについて、ですけれども、単なる情報の羅列ではなく、分析と議論が評価される。これに関しましては、この私の後にキャサリン先生が、いろいろもうちょっと深く、いろいろ根源に関して説明いたしますけれども、まさにキャサリン先生のプレゼンテーションは、この分析と議論が非常にされておりますので、いかに、考え方を考えていくかということは、キャサリン先生の、プレゼンテーションでもご覧いただけるかと思います。そして、アウトプットで、日本人がつまずきやすいポイント。これは、私、ELT が今まで40年間皆様の指導させていただきまして、気づいた点でございます。英語力だけの問題ではございません。配慮、間違いの恐れ、完璧な文章を作ってから話そうとする習慣。これが、日本人の方がなかなかアウトプットが上手にできない理由でございます。例えば、相手の発言を遮ってはいけないと思ってディスカッションに入るタイミングを失ってしまうということもつまずきやすいポイントです。では、必要なことは表現を覚えることだけでなく、安心できる環境で意見を出す練習を繰り返すことです。
英語のレッスンでは、もちろんいろんなディスカッションのための表現とか、ボキャブラリーとかいろいろ勉強してくるわけですけれども、それだけでは片手落ちです。それだけでは十分ではないです。それを使って安心できる環境で、例えば先生と一緒にいろんな意見を交換する場所を作る。これによってアウトプットができてくると思います。では、もし、この動画を中学生、高校生の方がご覧いただいている場合には、あるいは社会人の方でも今後、アカデミック英語が必要と思われる方は、今から始められる準備でございます。まず、読んで整理する。英語の記事を読み、論点をまとめる。事実と意見を区別する。これは、例えば将来こういう分野の研究がしたいとか、勉強したいということがありましたらば、できたらそれに関する英語の記事を今から読んでってください。で、もちろん英語の記事を読むのが難しかったら日本語の記事でもいいです。で、その読むときには、ただ読むだけではなくて、ただ知識を得るだけではなくて、事実と意見を区別しながら読んでいってください。そして同時に問いに答える。いつも問いを持って、問う心を持って読んでください。読んだことに対して賛成か反対か、なぜなのか、反対意見はどんな意見があるのかということを考えながら読んでいってください。そしてアウトプットです。型で話す、書く、話す。短くても主張、理由、例、結論の型を英語で表現していきます。これは、この型で話すというのは、決まったパターンのフレーズを覚えて、それをいつもそのパターンを使ってくださいということではないです。考え方のパターンです。つまり、主張、理由、例、結論。このパターンでいつも話していってください。書いていってください。この練習を今からしていってください。そして、それが入試から授業へ、つながっていきます。入試、つまり、大学入試には IELTS の試験、MBA にはまた他の試験があるわけですけれども、その試験にもこのアウトプットとインプットのスキルが求められます。この積み重ねが IELTS、大学受験、入学後の学習、研究に直結していきます。では、当校 ELT がご提供できるアカデミック英語のサポートでございます。IELTS のスコアは海外進学の入り口でございます。しかし、入学後に本当に必要なのは、英語で学び、考え、伝える力です。話は少しずれますけれども、IELTS に関しましては、当方は、IELTS の元試験官も数名在籍しておりますので、この辺も皆様のベストなスコアがなるべく短期間で出せるようなサポートをすることができます。そして、ただ IELTS と TOEFL は大学入試の入り口ですので、そのスコアを取って大学に入学できたら、これはスタートラインに立ったということです。ですので、それからの勉強、その後の勉強がもっと非常に重要ですので、その力ですね、それをサポートすることも、当校は今までずいぶんしてきましたので、してきました。はい。で、私たちがサポートすること、英語を教えることではなく、英語で学ぶ、考える、力を出す方法を教えることです。そして対象者は、中学、高校生から社会人、MBA、志願者まで、志望者まで、あらゆる方々をサポートしてまいりました。当校のアプローチといたしまして、ネイティブの英国人講師が知識の入れ方と考えの出し方の両面から丁寧に伴走いたします。ということで、皆様のアカデミック英語の上達を、いろんな方向からサポートさせていただきたいと思います。ということで、私のパートはここまででございます。では、引き続きまして、キャサリン先生に、もうちょっと詳しくアカデミック英語についてご説明させていただけたらと思います。Hi, Catherine. The floor is yours. Good morning, everyone, and I'd like to thank Reiko for inviting me to speak to you today. So, I'd like to share my slides with you now.
and today's session is going to be about developing academic English skills. And we'll be focusing on three things in particular: reading, writing, and critical thinking. So before we start, I'd like you to think about what changes when you move from using English well to using English academically. Most of you already communicate confidently. What university asks for on top of that is a particular way of reading, thinking, and writing. And that is what we're going to look at today. So a quick word about who I am. So I'm Catherine Brennan. I hold an MA and the Cambridge University Delta. I'm a CFR contributor and I work as an English for academic purposes tutor. I've been teaching EAP since 2008, starting at City University, which is part of the University of London, and going on to work with several other UK universities. At the moment, I'm at Queen's University Belfast's International Studies Centre, where I'm an EAP tutor and also lecture in politics and international relations. Alongside teaching, I've been active in AALTA, the European Association for Language Testing and Assessment, since 2013 as one of their contributors. That involves speaking at conferences, leading projects, editing publications, writing tests, and running CFR alignment work. And I've been with ELT since 2007, and hopefully I'll be with them for many years to come. So I mention assessment because it shapes how I teach. I've spent a lot of time looking at what examiners and markers actually reward for academic English, and I'll be passing on some of that knowledge to you today. So here's what we're going to do today. There are three aims. First, we'll explore what makes academic English different from everyday English. Second, we'll examine the key skills you need for successful university study. So researching, reading critically, and writing effectively. And third, we'll discuss practical ways to improve those skills, including a paragraph structure you can start using today and a set of free resources that you can take away. So let's start with who this actually applies to. Because academic English isn't only for one group of students. If you're preparing for IELTS, you'll need academic reading, writing, listening, and speaking skills. And the test is deliberately built on academic tasks. So this works twice, or you could say it counts twice, because it helps you to get your score and it prepares you for university afterwards. So it helps you to enter university and then prepares you for the work to come. If you're heading into undergraduate study, you'll be reading academic books and journal articles, writing essays and reports, participating in seminars and presentations, and beginning to use resources critically rather than just repeating them. And at postgraduate level, the demand steps up again. So reading and evaluating complex research
and reading critically, writing longer literature reviews and dissertations, producing independent, evidence-based arguments, and defending your position with confidence. So different destinations, but notice the same underlying skill set. Reading carefully, evaluating what you've read, and writing clearly. And that's what we're going to look at today, how to be successful as an academic student. So what is academic English? Well, the key message on this slide is that it's much more than simply using complex vocabulary and language well. Vocabulary matters, but it's the surface. Underneath it, there are three things students actually have to do. So, first of all, research, finding reliable academic sources and evaluating the evidence that you find. Not everything that appears in an internet search or a library search or a database search results in material or research that belongs in your essay. Reading critically, so asking questions of the text, identifying gaps and comparing viewpoints. So you're not reading to collect facts, you're reading to see whether writers agree or disagree and whether or not they say different things. And writing effectively. Organizing ideas logically, summarizing and paraphrasing in your own words, writing objectively and referencing correctly. So notice how these things connect together. So weak research gives you weak evidence, and weak reading gives you a descriptive essay. And even excellent thinking loses marks if the writing isn't organized and referenced. So all of these things are key to your success, and we'll look at each of these in turn. So this is where I'd like you to do some work with me. On the slide, you can see two paragraphs about the same topic, artificial intelligence in education. So take a minute to read both and then tell me which one is better for critical writing and, more importantly, why. Okay, so let's look at the paragraphs together. So the first paragraph is accurate and well written. It tells us that AI is becoming more common and that it supports personalized learning, it automates marking and gives feedback, and that it can't replace teachers. But it's describing there are no
sources, no evaluations, and no voice of the writer weighing anything up. The second paragraph, however, takes a position. AI's ability to replace teachers remains limited. It brings in Holmes and colleagues, Holmes et al. 2019 and Lukin from 2018. It synthesizes them and then it evaluates the limitation. So it synthesizes and evaluates that AI can't build relationships or exercise professional judgment before reaching a conclusion. So the same information, but very, very different value. The second one is arguing. It's using sources and synthesizing them to support the argument. It's introducing paraphrases with reporting verbs and making connections between the studies. Finally, it's giving an evaluation. And this kind of critical writing is what we're chasing today. So let's make the difference explicit, because be more critical is unhelpful advice unless we say what it looks like on the page. So critical writing involves multiple perspectives rather than presenting one. It means identifying strengths and weaknesses in what you read, questioning assumptions and considering alternative explanations. It means examining the validity and reliability of evidence and being honest about limitations and bias, including in the sources you like. It means synthesizing diverse viewpoints into a balanced, well-reasoned argument rather than listing what each author said in turn. And at the higher levels, it means identifying gaps in the research, proposing areas for further exploration, and reflecting on the implications and relevance of findings in different contexts. A practical tip when you review a draft essay would be to highlight every sentence that does one of these things. And this will help you to understand whether your essay is descriptive or critical. So this diagram pulls those features together into a cycle you can see while you're reading and drafting. So you compare different sources, you read and evaluate the author's claims, you identify assumptions being made and consider alternative explanations. You weigh limitations and bias. You compare different perspectives. You synthesize the ideas into your own line of argument, and you draw conclusions and directions from that. So the important word here is cycle. So critical thinking isn't a single stage you complete before writing. You'll come back round several times, and your position will often shift as you read more, which is a sign that the process is working rather than a sign that you've gone wrong.
Now, critical thinking is only useful if students can organize their ideas logically. I see a lot of work where the thinking is genuinely good, but it's buried, and the reader can't follow the argument. So structure isn't decoration, it's what makes your reading visible to a reader. So the framework I most often teach with is TEAL, and we'll look at it on the next slide. But it gives you a reliable shape for a paragraph. So one idea supported, explained, evaluated, and linked. And once it becomes habit, you'll find it also speeds up your planning because you know what each paragraph has to contain before you start writing it. So here's TEAL applied to the AI paragraph we looked at earlier, so you can see each move in action. So T is the topic sentence. Although AI has enhanced many aspects of education, it cannot fully replace teachers. One clear claim stated upfront. E is for evidence, so Holmes et al. 2019 on personalized learning and workload. And Lukin in 2018 on AI complementing teachers. The second E is explanation, and this indicates that AI is most effective as a support tool rather than a replacement. So that's the writer telling us what the evidence means. And the third E is evaluation. However, AI cannot provide empathy, relationships, or personal judgment. This is where you weigh the limitations. And L is the link. Therefore, AI should be viewed as a resource that enhances teaching through collaboration. It closes the paragraph and points to the next. So try writing your next paragraph with these 5 labels in mind. And if any letter is missing, you've found what you need to add. So finally, let's come back to the language itself, because there are 5 areas that make writing sound academic. So first of all, formal tone. Avoiding contractions and casual phrasing, and using full forms of verbs and precise verbs. Secondly is precision. So use specific, concrete language rather than vague quantities. Many researchers tells us far less than a figure and a citation. Thirdly is cohesion. So using linking words and phrases so ideas connect smoothly, and make sure the order of your ideas is logical, not just the connectors. Then we have complexity. So vary your sentence structures and use academic vocabulary while avoiding needless repetition. And finally, critical thinking in the language itself. So that can mean being cautious, hedged,
expressions such as "this suggests" or "the evidence indicates," which let you make a claim without overstating it. And very importantly, is very persuasive and protects you from potential attacks from other people who may be critics of your argument. The tip at the bottom is a good one to leave with. So read academic texts, notice this language in use, and practice writing regularly. This is how it becomes yours. And before we finish, here are some resources you can start using straight away, and they're all free. So TED Talks are excellent for listening, presentation skills, and academic vocabulary across a wide range of subjects. The academic word list from Victoria University of Wellington gives you the vocabulary that appears most often in university texts, so it's a high value list to work through. Next, we have the University of Manchester's Academic Phrase Bank, and this is the one that students thank me for the most. Ready-made phrases for essays, reports, and dissertations, organised by function. Then we have the UEFAP website, Using English for Academic Purposes. This covers academic reading, writing, listening, vocabulary, grammar, and referencing. And this, I would say, is an outstanding resource for academic English students. Next, we have the National Geographic, which is great for high quality general reading in science, geography, history, and culture, and it builds reading stamina without feeling like study, as the articles are really very engaging and interesting. Also, this is useful if you're studying for IELTS because many of the texts are quite similar to the reading texts that might come up in the IELTS exam. And finally, Google Scholar is where you can go for peer-reviewed articles, books, and theses where you can, when you really need to see a real academic source. So my advice is choose 2 of these, maybe not all 6, and use them consistently. And then once you're happy with that, then you can move on to the others. So that brings us to the end. I'd like to leave you with Mahatma Gandhi's words. Learn as if you were to live forever. It's a good reminder that the skills we've discussed today are not just there to get you through one assignment. They carry on serving you long after your course ends and indeed your university life ends. These are skills that are lifelong and will serve you in many, many different ways. To summarize then, academic English is about thinking, not vocabulary. Critical writing evaluates rather than describes. And Teal gives you a structure to make your thinking visible. So I'm very, very happy to have had the opportunity to speak to you today. And thank you very much for listening. So thank you everyone for listening. I do have a couple of questions that came up after the seminar, after my presentation, and I'd like to answer those for you now. The first question was about AI at university. So this is a very
Well, a very interesting topic, one that is very much a topic of discussion within universities at the moment. So currently, rather than taking the approach that AI should be banned, prohibited, many universities are trying to incorporate AI into student work, but in a way that it doesn't replace the student's skills or in any way affect the student's ability to learn and develop. I think universities recognize that students might use AI irresponsibly if they feel overwhelmed or demotivated by the tasks that have been set. So, universities make a huge effort to try to create innovative and interesting and engaging assessments for students which means that they're not going to rush off and jump on AI, jump on ChatGPT and ask it to create their work. So these days, assessments are designed around students using higher level thinking skills that really AI cannot replicate. So AI is seen as a collaborator, something that we can use to help us build on what we know, but the actual essential work that's needed for university is done outside of AI. The key thing is that teachers want students to be transparent in how they use AI. And they even go to the lengths where they will ask students to show them how they've used AI, and they will look at student prompts, and they'll also look at how students have responded to questions that, in this communication with AI platforms. So AI is no longer seen as something that we need to deny the existence of and try to ban and, keep it firmly outside of the classroom and, and outside of any student tasks. I think we have to embrace it because students will often, once students leave university, they will proceed to the workplace where AI is being used in professional contexts more and more. So it's important that students also learn to use AI responsibly and effectively. So, yes, I would say that these days we are working more and more with AI, but in a constructive and responsible and ethical way which doesn't affect the progress of students or replace them, and only enhances their learning journey and ultimately their ability to show their learning in assessments, and for that learning to be their own and not AI's. The second question that came up was about whether or not there are benefits to being a mature student at university. And I do think that mature students might feel anxious about going back to study because they've been out of education for such a long time. But I would say that being a mature student is highly beneficial for university study. First of all, you have to think about the fact that if you're a mature student, you are returning to study through your own, through your own choice. And this can actually be very, very beneficial for you because it means that you're likely to be very motivated, that you'll have selected your course with the intention of enhancing probably your career. So you have a clear perspective on why you're studying. And this can mean that you have a clear idea about putting in the time. You don't have any hesitations or any reluctance to fulfill the responsibility of completing your degree. So
So mature students have a very clear outlook. They are motivated. They will come with lots of experience from, perhaps the workplace, which can include organizational skills, project management, communication skills, confidence that they've grown as a professional. And these are all great skills to take back into the university setting. I think that the key to any university course, especially a postgraduate one, is being organized. And mature students are definitely that. So I would say there are many, many, many benefits for mature students returning to university education. Okay, so that's it from me. I want to thank you very, very much for listening to my presentation today. And I want to thank Reiko and ELT for allowing me to talk to you and to share with you my experiences and knowledge as an English for academic purposes tutor. Okay, so if you do have any questions, please feel free to contact me. I think that Reiko may share my email address or my contact details with you, or perhaps she will answer any other questions herself. But that's it for me, and I'd like to wish you a great day, and thank you so much. Bye.